bara þinn skákferil, hvernig og akkur þú byrjaðir, hvað varstu gamall? Ari, ég byrjaði hérna á instantchess.com, það er eldgóðum síðan, ég veit einhvern ég er líklega svona 10 ára, fjölskylda minni, mikið skákfólk, við spilum alltaf hérna árlegt sérst mót, en þau eru allir frekar dapprir í dag, sko, svo meira hérna eitthvað history. Já, ég sést, spila þá bara fullu í 2-3 ár og eru alltaf okkur skákmótum og skákskólum og yfir því hvað. Og svo svona píka ég þegar ég fer á hérna, toppur minn er Íslandsmótið, þegar ég ná, vann hérna hvað var það? Ég vann sýslumót, suðurlandsmót. Já, og Vestmannaeyja og allt. Já, sem komur í hérna, gaf þér leyfi að fara á það með einhverjum 12 á landinu í... í hérna þínum aldurshóki. Basically varst það þú við að vera í topp 12 í sínum aldursflokki á landinu á þessum tíma. Já, en þú ég alltaf kannski með eldri þarna í þessu. Það alveg rétt og svo hélt ég áfram þarna og pabbi hann svona er svolítið athyglisjúkur í garð mín svo allra og hann hérna hann ákvað að þrykkja hann í sunnlenska hérna mynda mér og öllum bikurunum sko. Já. Og skák á þessum tíma var svona var aðeins meira töffari hófbolta sko. Já, en það er enn það í dag. Já, er kannski þannig í dag líka, sko. Og þarna var ég bara svona, þannig var ég svona tímamótum, þannig að þarna hætti ég að því að mér fannst bara ekki nógu töff, sko. Ég var alltaf að heyra svona frá hinum og þessum strákunum, þannig að... Maður bara tárist þannig að heyra þetta, en þetta hár rétt sér því niður. Í dag hefði ég náttúrulega, ég hefði ekki veist, brugðið svona við, sko, en þetta, svona var þetta bara. En við heldur að þetta geta að tjökla báðanbolt á lofti? Nei, ekki til að vera sko, með bestu sko, hvað áttu þú ert tíma og þú veist Já, ég láttu mig ekki það, hvað við erum að hugsa með allan daginn sko Já, Þannig að ég held það að sé að það verið mjög erfitt sko En þú hefur haldið skákinni við? Já, þess að byrjaði svona, fyrir svona þremur árum aftur að spila svolítið mikið, þú veist, á netinu og svona Þannig að það rosalega gaman í, veist, mikið í hótel, rútuferðum, hótel og alls konar Þá er bara frábært að gera þetta Það eru fullt af leikmönnum í hverju liði sem eru spila mikið sko, sem eru svona samkeppnishæfir Og svo er hann líka bara það sko, það eru margir sem segja Já, ég kann skákina, ég með 1000 stig á chess.com Mætir ekki bara vökin og segja bara ég með 1750 á chess.com Já og... Sambarlegt, já, við erum bara á mjög svipu leveli sko En mér langar að spyrja þér, að þið vorst að tala að hérna auðvitað þarft að ég tíma til að vera góður í þessu En ég hef oft pælt í, upp yngri flokkana sjálfur Þá áttum við fullt af efnum leikmönnum sem að kannski náðu aldrei eins langt og maður hefði haldið þegar yngri mann mótsins á ennit mótinu ár eftir ár en enginn að þeim náði mjög langt sko þú er náðan sem langt á þínu ferli hvað finnst þér talent beats work hversu góðu varst þú á þínum yngri árum og hversu duglegur varst að æfa ég held ég hafi bara verið alltaf í fótbolta yngri og ég held ég hafi verið talinu frekar efnilegur þú veist það maður heyra já ég var mjög efnilegur í 7. 7. 5. Flokki bara held ég svona, já, bara á pari við betri með landslið, sko, svona með að hvað maður heyrir og heldur, sko, en svo kemur fjórðurflokkur allt inn og ég bara stækka ekkert, sko, bara og svo eru menn sem taka upp úr, sem fram með þar og þá allt í henni bara, þá get ég basically ekki neitt, sko, í ykkur 2-3 ár, sko, og svo fer það svona einhvern veginn, svo jafnar það sig út og sér það ekkert mikið þarna, þú veist, Þarna er það mikið svona þú spyrir að spila 11 manna boltaskil þá eru bara svona gaurar sem eru stærstir og sterkastir þeir eru bestir sko en þú þarf alltaf sjálfsögðu talent svo kemur rosalega mikilvægur hérna mikilvæg perióda þegar þú ert í svona þriðja flokk og öðrum flokk og ert þú veist 14 til 17, 18 þar þartu þú veist þar er bara þú veist basically the difference sko Já. Með svona grunninn og alltaf er bara mjög góður stílinn aldur flokki þá kemur þessi ár hana og svo alveg upp í veist, tvítugt sko veist. Ég var svona frekar mikill late bloomer myndi ég segja, ég fattaði ekki alveg strax hvað maður þetta gera alltaf ná langt og ég held að sé bara að þetta rosalega, ég held að þú veist, talent er eitt hlutur eins og bara vinnan sem að gera gæfumenni, sko. Já. Þannig að það er fullt af. Heldur það að hjálpa þær að fara svo seint út? Að mörg leit, já. Hérna bara, ég ætla að vakka svolítið seinna það, þú veist, mér fannst bara, maður áttu fín tímabil að inn á milli sem meittist maður eitthvað svona en mér fannst ég aldrei ná svona eins langt í ætti að úst, ég ná aldrei eins góðu tímabil ég átt að ná og ég fattaði bara hvernig eftir x tíma bara ég, úst, ég var með úst, astma og fullt af hlutum okkar hvað þurfti að gera með astma úst, þú þurfti að æfa meira en aðrir það var bara eitthvað sem ég fattaði bara 22 ára sko, úst, og fullt af svona litlum hlutum bara sem að ég kom svolítið seint hjá mér og kannski var ég ekki í bestu liðunum í efstu deild sko, Selfoss meðal annars
þú veist, flugum alltaf beint niður, það var ekki vinsælt kannski. En hérna, en ég held að það hafi allt smótlið svona endan og maður hafði bara mikla trú á sér og maður ákaf bara að gera þetta svona, gera þetta rétt, þú veist, það er eitt að veist, æfa vel og allt það en þú veist, þú veist, æfa rétt og gera það bilað þá meira. Já, klárt. Það er allt með mikið svona andlega, þú veist, ég fór ekki út 17 og ég held að maður fáið heimþrá þá svona öldara, en ég hef ekki verið að lenda mikið. 3 plus 2 Já, það er ekki aftur að mér. Ok, ok. Ég spila bara 3 sko. Takk. Doktorinn spyr. Stærsta lið sem reyndi að fá þig. Vá, wow, góð spyr. Já, skemmtileg. That's a good one. Þá komið í nokkuð fín lið sko. Já. Og já. Það bara gera þetta, kallið minni. Bittu, eittu, þrír, eittu. Já, já, takk. Hérna, Zenit og komið Stuttgart. Var ekki eitthvað í Premier, er bulluð það? Bordeaux. Jú, það er samt, þú veist, það er eitt, þú veist, reyna að fá þig að, þú veist, hafa áhuga eða, þú veist, komið svo öllu í gang, þú veist. Ég er að meina lið sem að bara svona, þú veist, komið eða basically með basically með hérna tilbúð sko. Já. Já, takk. Æ, þetta svo góð. Er Richard kóngurinn? Richard? Já. Þú erum það bara, við kannum að sagði það. Hann er einnig að, hann er geggjagur á fyndin og gaman á hann sko. Kóngurinn er stórt og sann sko. Já. Er á... Please, lækka hans róminn í Birkja, þegar nota kóngin yfir allir. Hann er ákveðin kóngur. Já. En hérna... Man þarf að fara varlega með dórð. Já. Já, takk. En hann er svo geitinn. Geitinn. Já. King... King, og nú ætla ég að leiða mér að nota þetta orð, King Palli Olgeirs. Ja, kóngurinn. Spyr, hvort ertu meira fyrir að syngja eða tralla við Örvud? Syngja eða tralla? Já, já takk. Ég er það. Æ, ég er það meira fyrir, er þetta ekki svona hvað sem maður gerir saman? Ja? Jú, smá, en það þurftur að velja. Ég verður að velja. Já, hún mátt bara syngja eða tralla. Tralla. Það ekki? Jó, ég er aðeins meira að tralla ef ég setjum mig on the spot sko. At gunpoint myndi ég velja tralla. Þú ert mikill trallari. Það er ekki ungjör. En fyrst þú hugsaður um, ertu þá líka svolítið söngvari eða? Ég myndi ekki, ég sé ekki nei þegar mækin er nálað með sko. Það er lofað eitthvað því sko. Ég sé alveg fyrir maður gíta nú líka. Já, ég spila gíta, sko. Já, það ekki? Jú. Heldur betur, sko. Hvert þitt go to lag þegar ég réttið gítarinn? Ég hendi hérna Last Kiss með Pearl Jam. Úff. Þannig að það er leitt, sko, það fær svona stemningu með þessu, þú veist, hérna klappi. Hvað gera stelpunnar þá? Stelpunnar það? Já, ég var bara að spyrja. Það er svona, það er syngja með. Það er syngja með. Það er syngja með. Þegar það fá A plus típun af Jökli Kaljó. Já. Það er helvítið sinna, það er helvítið hrósi ef að fá eða bara ósangett sko, gangið honum enn. Það er, það er ekki allir sömu skoðuna. Sko, ég tapa þessar eitthvað. Fjárfesting sem þú hefur gert sér að þú eignaðist pening. Hún er Helga Fáfestarsmann. Hún er mjög góð. Æ, hún er bara líka á fullkomlega rétt að sér, sko. Herru, ég hérna, ég fór í, já, ég fór í hérna, sem sagt, keypti hérna, ó, Jesus, já, félaga mínum í Ísrael, hann plata með að kaupa sko fyrir, sko, formúa af peningum, já. Hérna, það var hérna, Það var svona eitthvað spraybrúsi, antibiotic, sem átti að vera eitthvað voða dæmi, sko. Svona eins og X-mist eitthvað svo leysið.
sko, ég er í X-Mist, sko, það er alvöru dæmi, sko. Já, þetta var eitthvað svona Cicino, eitthvað svona... Já, þetta var bara eitthvað, nema álega, þetta var svo illa, þetta var svo illa reki. Þetta átti að vera bara, þetta átti að bjarga fjölskyldurinn mér bara til að yfirlauka segja hann. Og hérna... Það er hljóma reflex. Það er alveg verið sögur að það. Alveg verið reflex, sko. Og ég... Bjarga fjölskyldurinn hans. Setti, sko, way too much í það. Það var alltaf hringt, sko, svo bara svona ári seinna. Þá var þetta komið, hérna... Þá var sem sagt, hérna... komið svolítið lausafjárs vandamál eins og gerist oft á hlutum sem eru illa reknir og það var algjör þægilega sko svo er maður alveg, jú, svo er maður gert eitthvað meira en þetta er svona, stendur upp úr uppæðinni sko já. Hún var ómikil Fær hann jólukort í áhengs ekki? Þetta er félagi minn, þetta er hérna já, þú veist sko, hann er þetta er, hann er drengur góður hann hljópaði þess á sig þannig Já, alveg big time, sko. Ég held að það sjálfur, sko, eitt heldur miklu líka, sko, þannig að það var eitthvað leiðilegasta mál, sko. En þú bjargaðir ekki fjölskyldinni með þessu? Þetta var ekki, alls ekki eitthvað sem að situr eftir í dag, sko. Nei. Já. Ok. Jæja, við erum kjálfum. Þetta er eitthvað fucking erfið, sko. Yeah. Sorry, hérna. Nei, þetta er nefnilega... Freaking. Ég er að sleppa það vel, sko. Ok. Ok, ég er eiginlega að gera það þessi erfiðar fyrir því að spila. Nei, hvað er með aðra eitthvað svona mjög erfiða? Ok. Ok, ég ætla að koma eina að fyrst myndingu. Besti landsliðsþjálfari sem þú haft. Landsliðsþjálfari? Hamrén. Erik Hamrén. Hamrén. Mínum mati, skilur þú veist það. Já, að þínum mati, auðvitað, já. Þetta verður ekkit... Nei, þetta er bara myndið þú, myndið segja. Jæja, veru. Uppáhalds matur. Humar. Besti meðspilari. Magnús Úlfa Ækrem Drauma félagskipti Núna eða þá Hvernig sem er? Hver, bara Arsenal eitthvað já. Ertu dulur að tegja? Já Uppáhalds mark á ferlinum? Fuck me, hérna bara Fuck! Nú pressa! Bara hérna Skoraði eitthvað í frástöðgjóðlega sem var bara uppið smakið Líra tvar Já, ég síðan Næja, okk, okk Já, bestu félagslega þelverið sem voru átt Hérna Vladimir Ivic Stórt ég veit í hver skrifaði, það var ekki ég Kjóstu flokk fyrir næstu alþingiskosningar á punktinum XD XD, stórt Raggi síða að kára öðna Þessi góð maður Fucking hær maður At gunpoint Úff Shit, ég er góði vinnur Bara... Erfa Já Bara ekki sík oh! Ein mannskja með þér á eyði í mánuð Kára Árna Nei Rafa Páðum góðum Eigi Rafa Eigi Rafa Eigi Rafa já, uppáhalds fatamerki D-Squared D-Squared Sko, ég verði að stinga inn í hraðaspurningar Alvöru klæðaburður að þér, þið verið þetta, já Já, bara að veist Maður smekk, uppáhalds safnmaður Safnmaður, hérna Helgi Ás Grétarsson Nei, eins og þess að á borðinu Helgi Ás skápmaður og tafnmaður Besti, á tafnmaður borðinu, bestu með það, ég er hérna, ég er riddaramaður Riddaramaður, já, ánægð með það, enda sóknir sinni þær Póker eða skák? Skák Yes Póker er alveg gott á niður Já, svo smeykur fyrir seinustu sko Já, það var virkilega þess að Ég hefði fyrir svo 10 ára sett póker sko Eða svo 5 ára fyrir Það var ég að spila, það var skemmtilega sko Já Ég verði þér að stinga inn í Mesta, þú mútt að ráða hvernig þú svarar Já Hvort þú svarar Mesta með unni slags tapað í póker Bara í einu við það Já, bara dráða hvað þú segir einu kvöldi eða einu hendi bara skemmt þess að sagða Já, það er lítið að vera bara svona gott kannski með eitthvað bókistar sem mjögulega fyrir einhverjum árum síðan Já, já Svona einhverjum tvær minúti kannski, tvær minúti einhverstað þannig Já, til eða frá að skiptir ekki öllum máli Það var hraðaspurningu Logi en svo ætti ég að grafa upp eina aðra Hvaða tarpmaður að væri? Ég verði eiginlega að finna þá spurningu, hún er svo skemmtileg Já, ég held En þú stóðst eins og hetja Thank you Já